Һаумыгыз, эфирда яңлыктар, студияла Лилия Дилбаева. Ирекмен булу модала, әмма был яшьтәр арасында шулай. Бөтә дөньяны аягыра бастырган коронавирус пандемияһы ирекмәндәр хәрәкәтенә төрле яшьтәге кешеләрне берләштерде. Улар иһә был эшкә мода артыннан куып түгел, көн талабы буларак тотынды. Сибай калаһында март айында ук без бергә ирекмәндәр штабы барлыкка килде. Штаб җитәкчесе Лена Мөхәммәтова әйтүенсә, штабта 167 ирекмән исәпләнә. Был хәрәкәткә беренчеләрдән булып балалар баксалары тәрбияселәре кушылган, һәм улар әлеге көндә лә шул әүдемлекләрен югалтмый. Әйткәндәй, уларның күбе май айында ук ирекмәндәр курсын үтеп, сертификат алган. Сулпылар балалар баксаһының югары категориялы тәрбиясе Зөлфия Галләм кызы Кайыпколованың да ирекмәнлеккә махсус сертификаты бар. Изгелектәр кылу тәрбиясе өчен ят шөгыль түгел. Беҙҙең Сулпылар балалар баҡсаһында ирекмәндәр хәрәкәте 18-нче йылдан алып эшләп килә. Беҙҙең балалар бик әүҙем генә төрлө акцияларда ҡатнашалар. Мәҫәлән, ололар йортона беҙ концерт ҡуйырға барабыҙ. Унда беҙҙең балалар йырлайҙар, бейейҙәр һәм инде ололар бик ҡәнәғәт ҡалалар. Һәм шулай уҡ беҙҙең балалар атайһыҙ, әсәйһеҙ ҡалған балалар йортона барып та концерттар ҡуялар. Зөлфия Галләм кызы балалар баҡсаһынан эштән ҡайтыу менән ололарға аҙыҡ-түлек ташырға ашыға. Үҙ ҡамаланыуҙа ултырған ололарға былай да еңел түгеллеген ул яҡшы аңлай. Беҙ бергә штабында инде волонтерҙар, ирекмәндәр булып ҡатнаша башланыҡ. Шунан беҙ унда март айында ололарға продукты менән ярҙам иттек, шуларҙы ташыныҡ инде. Шунан йәйгеһен конституция, волонтер конституция тигән ҡатнаштыҡ. Хәҙер инде менә табиптарға ярҙам итәбеҙ, төрлө дарыуҙар ташайбыҙ. Ирекмәндең эшен ғаиләһе аңлап ҡабул итә. Ҡайһы саҡ тейешле адресаттарға ире Морат Сәғәдәт улы шәхсән автомобилендә лә илтеп ҡуя. Улы, ҡыҙы ла әсәйҙәренең шөғөлөн хуплай. Һеҙгә менә дарыуҙар алып килдек. Һеҙгә больница ебәрҙе. Ирекмәндәр әлеге ваҡытта Берҙәм Рәсәй партияһының беҙҙең хәстәр проекты буйынса ебәрелгән күп балалы аҙ тәьмин ителгән ғаиләләргә аҙыҡ-түлек йыйылмаһы тарата. Бындай ярҙамды ҡалала 132 ғаилә аласаҡ. Гөлдәр Ҡадаева, Байрас Байбулов, Радмир Ithанғолов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Икенсе 3 декабрҙә Арыҫлан Мүбәрәков исемендәге Сибай дәүләт башҡорт драма театрында йәш ҡуйыусы режиссер Регина Ишбулатова етәкселегендә Шәүрә Шакурованың «Зәңгәр томандар артында» драмаһы сәхнәләштерелә. Әҫәр геройҙары провинцияларҙан килгән йәштәр. Улар ниндәйҙер мөғжизә көтә, бәхет эҙләй, зәңгәр томандар артындағы яҡты тормошҡа ашыға, хыяллана. Тормош уртаһында ҡайнап йәшәйҙәр, ғашиҡ булалар, айырылалар, хыянат итәләр, үҙ файҙаһы өсөн әллә ниндәй хәлдәргә тарыйҙар. Мегаполиста йөрөһәләр ҙә уйҙары менән барыһы ла улар тыуған яғында. Спектакль у нас молодежный, современный, про башкир, живущих в Москве, вдали от родины. Йәштәр ауылын ташлауға беҙҙең йәмғиәт әҙер түгел. Көнбайышҡа ҡарап үҙгәрергә маташабыҙ. Үҙ милли традицияларыбыҙ иҫкергән кеүек тойола. Әммә нәҡ улар кешене кеше итеп тотоп торған оло ҡиммәт икәнен онотабыҙ. Мәскәү, Санкт-Петербург кеүек мегаполистарыбыҙ көнбайыш юлынан бара. Йәштәребеҙ ошо мөхиткә эләгеп, юғалып ҡала, сөнки унда ҡиммәттәр бөтөнләй икенсе, матди байлыҡ өҫтөнлөк итә. Ә ышаныс бында тауар ғына, уны бары тик һатып алып ҡына була. «Зәңгәр томандар артында» пьеса республиканан ситтә 2 театрда сәхнәгә ҡуйылған. Современная драматургия журналында театр тәнҡитсеһе Валентина Федорова яҙыуынса, был пьеса илде урап сығырға тейеш. Спектакль ололар аудиторияһына ла, өлкән класс уҡыусыларына ла, студенттарға ла тәғәйенләнгән. Автор Шәүрә Шәкүрова сценарист, драматург, прозаик, филология фәндәре кандидаты, Башҡортостан кинематографы союзы, Башҡортостан яҙыусылар союзы, Башҡортостан театр эшмәкәрҙәре союзы ағзаһы. Ҡуйыусы режиссер Регина Ишбулатова Заһир Исмәғилев исемендәге Өфө дәүләт сәнғәт институтын тамамлаған. Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт академия драма театрында режиссер ассистенты булып, Сибай театрында актриса булып эшләгән. «Зәңгәр томандар артында» пьеса геройҙары кеүек үк Регинаның яҙмыш Мәскәүгә илткән. Мегаполисҡа эләгеп, үҙ тыуған яғының ысын патриот икәнен аңлап, ҡыҙ илебеҙ башҡалаһында башҡорт халҡының мәҙәни сараларын ойоштороуҙа әүҙем ҡатнаша. Унда шул ҡәҙәр тын алыу идеңер. Шәп әйттең, әй! Хәҙер поезға ултырып ҡайтып китерлек. Ярайды, үтәң! Мәскәүҙә! Беләһеңме нисек үҙенә тарта?
Спектакльдең рәссамы Юлия Сережеддинова, музыкаль яктан Илмир Үҙәнбаев биҙәгән. Рольдәрҙе Башҡортостанның атҡаҙанған артисы Әлфирә Ғәлләмова, артисттар Нәфис Сәйитов, Айбулат Ғүмәров, Мурат Амантаев, Юлия Мөхәмәдйәнова, Нәфисә Мәзитова, Гөлфиә Мәҡсүтова башҡара. Гөлдәр Ҡаҙаева, Лилия Әҙелбаева, Александра Юрина, Виктор Краснов, Любовь Карпова. Яңылыҡтар өсөн. Башкортстан Республикаһы Нәшрият йорты 16 ноябрьдән матбугатка яҙыл һәм бүләк от акцияһын башлап ебәрҙе. Үрҙә һанап үткән приздәрҙе ҡулығыҙға төшөрөү өсөн rbsmi.ru сайтына үтеп, подписка бүлегендә үҙегеҙҙең яратҡан гәзит, журналды табырға һәм кәм тигәндә 2 баҫмаға 2021 йылдың тәүге ярты йылына йәки тулыһынса йылға яҙылырға кәрәк. Кемдең интернеты юҡ, быны почта бүлексәләрендә лә эшләргә мөмкин. Ярышта Башкортстан Республикаһы Нәшрият йортының матбугат баҫмалары ғына ҡатнашала. Тимәк, баҫмалар үҙебеҙҙең ҡалала сыҡҡан Сибайский рабочий һәм Атайсал гәзите булһа, был 2 яҡ өсөн дә отошло. 2021 йылдың 15 ғинуарына тиклем уйында ҡатнашыу өсөн исем шәриф, бәйләнеш өсөн телефон күрһәтелгән ғаризаны, квитанция күсермәһен, Өфө ҡалаһы Октябрҙың 50 йыллығы урамы 13 адресында урынлашҡан Башкортстан Республикаһы Нәшрият йортына яҙыл һәм бүләк от яҙмаһы ҡуйып, хат ебәрергә кәрәк. Йәки электрон почтаға ебәрергә. Подписка @rbsmi.ru. Инде приздарды уйнату 2021 йылдың 27 ғинуарында Башкортстан Юлдаш телеканалының сәләм тапшыруында тура эфирда уҙасаҡ. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ. 2021 йылдың 1 ярты йылығына урындағы гәзиттәргә яҙылыу осоры тамамланыуға нейбары 28 көн ҡалып бара. Гәзиткә яҙыл һәм бүләк от акцияһына ҡушылып, республика ҡала баҫмаларына яҙылып, үҙегеҙгә һәм яҡындарығыҙға бүләктәр отоу мөмкинлеген ҡулдан ысҡындырмағыҙ. Ярышта Башкортстан Республикаһы Нәшрият йортының матбугат баҫмалары ғына ҡатнашала. Тимәк, баҫмалар үҙебеҙҙең ҡалала сыҡҡан Сибайский рабочий һәм Атайсал гәзите булһа, был 2 яҡ өсөн дә отошло. 2021 йылдың 15 ғинуарына тиклем уйында ҡатнашыу өсөн исем, шәриф, бәйләнеш өсөн телефон күрһәтелгән ғаризаны, квитанция күсермәһен Өфө ҡалаһы Октябрҙың 50 йыллығы урамы 13 адресында урынлашҡан Башкортстан Республикаһы Нәшрият йортына яҙыл һәм бүләк от яҙмаһы ҡуйып хат ебәрергә йәки подписка @rbsmi.ru электрон почтаһына һалырға мөмкин. Приздарды уйнату 2021 йылдың 27 ғинуарында Башкортстан Юлдаш телеканалының сәләм тапшыруында тура эфирда уҙасаҡ. Хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ. 2021 йылдың 1 ярты йылығына урындағы гәзиттәргә яҙылыу осоры тамамланыуға нейбары 28 көн ҡалып бара. Гәзиткә яҙыл һәм бүләк от акцияһына ҡушылып, республика ҡала баҫмаларына яҙылып, үҙегеҙгә һәм яҡындарығыҙға бүләктәр отоу мөмкинлеген ҡулдан ысҡындырмағыҙ. Ошоның менән яңылыҡтар сығарылышы тамам. Һеҙҙең менән хушлашам. Һау булығыҙ.